Hitabanga jingkah a tangno eisan peh uva, insung mi kikim sela, nilhah chan gei eimusah nalai jeh uvin, chu kipa thu isei uvin. Tunia ikimanchahna diu chu ahile, Bible chang thum ikimanchah diu ahi. Khatna chu Jeremiah bung 29 chang 11, anina Labu number 46 chang 1, athumna Matthew bung 5 chang 16, akhatna hin sim inge. Jeremiah bung 29 chang 11. Nangho dia kathilgon ho chu ken bou kahe. Hahsa chuhsa louva haosa dia kathilgon. Nangho dia kathilgon ho chu ken bou kahe. Hahsa chuhsa. Chuhsa. Hahsa chuhsa louva haosa dia kathilgon, khonung dia nakinepnau molso dia kathilgon ho. Chapter a het chu, eiho hin, Pathen in eiho a dinga hi thil hoitah tah eigonpeh uva, eihon igel phah lou lang uva, Pathen in eigonpeh uva, eiho hin, Pathen in jong kataona sang e, chi eibolpeh kati jong eibolpeh nom poi. Taona jong kamang nom tapoi, Pathen koma imacha kathum nom tapoi, iti mai thei uve. Hinla Pathen in eiho ithum sang uva sangjo thil eigonpeh jiu ahi. Pathen in eiho ahung suh diu, eiho a dinga thil hung suh diu ho jong aman ahetsa. Thil pha hilang thil se hung suh diu jongle aman ahetsa ahi. Ahin, hijeh chun taona ho imang phat leng, kinepna ho hi beisah lou ding, kinepna Pathen in chi hi eibolpeh ding ahi, tia kinep ding ahi. Eiho hin hahsatna ho hi itu kha jiu ahi. Chuphat le chun taona imang jiu, Pakai nangman chi hi nangman, kahahsatna ho hi nangman neikithopi a, nangman lungnopna ho neipen kiti jong hi. Tun, ilungnopna ho, ilungnop louna ho um hen lang, tun kitao pai hen lang, jingkah kah phat le ilungnom pai ding jong hilou hi. Pathen in lungnopna ding ho, ama hin thilgon phat le hin hoitah a, saotah a, eigel sanga sangjo eibolpeh ji jeh a phat sotpi lut ji ahi. Eiho hin Pathen eikithopi poi, iti, kiti jongle Pathen in eihon ithum sanga sangjo ahiloule eihon ithum bang bang uva eigonpeh jiu ahi. Chi Bible chang in eihil u chu, ama hi tahsan ding, ama koma hi kilhandoh jing ding, ahiban le ama toh hin hinkhom jing ding eihil uve. Anina a, Labu number 46 chang 1, ikiselnau le ihatnau Pathen ahin, genthei teng kithopi din eigo jing ui. Chi Bible chang a pat ihet thei u chu ahile, Pathen hin eivenbit jing u, Pathen hi English pao a chu sei ding ahile, source of safety ti ding dan ahi. Aban le, Pathen in eiho hi eivenbit jing u, thahatna eipeh jing u. Ama chu, ama tahsan jing ho chu, aman venbit a thahatna apeh jing ahi. Hahsatna ahiloule, kichatna ahiloule, kana ho itu phat le jong, Pathen hin eiho hi eikithopi jing uva, Pathen hin eikithopi hih e, neocha jong eikithopi nom poi, ti phat le hin Pathen in ol ol a eikithopi uva, eilhisuna ho um leng kipana a eipeh jiuvin ahi. Ama hi eiho toh umkhom jing, eiho hi iche le ivale nauva eiching jing u, thil jouse bolnauva jong eisupport jing u ahi. Hahsatna ho itu phat le Pathen in chuho chu, hahsatna ho chu nopna a ahin ledoh thei ji ahin, taona hi, taona hin thil jouse bol thei e. Chi Bible chang hin eihetsah u chu, eiho Pathen tahsan mi ho hi Pathen a hi kingai jing ding, Pathen hi tahsan jing ding, taona hi lhahdai lou ding ti eihil uve. Athumna a, Matthew bung 5 chang 16. Hitobang chun navah u miho masanga kilang hen. Chutile min natoh phatnau muntin vana um napau avahchoi diu ahi. Chu Bible chang a chun eihil u chu ahile, eiho hi Pathen in aphatna le aman eiho hi eiumpi jing u hi jong hi chulai pat in akihe thei in, eiho hin mi kithopi a, ahilou le thudih ho, thutah ho sei a, mi kithopi ho hi aban le mi ho eijabol ho jong hi eiho a dinga thil phatah ahi, aban le Pathen a dinga jong kipa um tah ahi. Thilpha bol hi min eiseiphatna ding jeh a bou kibol jong ahipon, Pathen in eiho hi eiphattheibohna diu a kibol ji hi. Mi kithopi jong hi min, chipa hi mi kithopi e, pachat um e, tina bou a kibol ahipon, Pathen natohna a kibol ahi. Pathen, min eiho hi, chipa in thilpha abol e, eiin jong kithopi de tile, ei jong akipah jin, mi jong hi akithopi nom cheh jing e. Hijeh chun mi kithopi, mi neilou chaga hihen lang, ahilou le vaicha ho ikithopi le, min eipachat jin, ei jong akipah ji e. Mi kithopi le Pathen jong akipah ji e. Hichan chu tante kakipah e.